Chunstá cuasaí is mise ónp ó murachú agus fáilteach í Leabhar-mheas agus an leabhar a bheith á phléig an tatan seo ná an ceann seo le Tim Armstrong Feur Buidhe an tsamhraidh, Feur Buidhe an tsamhraidh, beidir nach sin fuaim de gearrta gom is tamil ó leirí scaig an Halban. Agus an leabhar seo is cinál leabhar é atá dírithe dhaoine fásta óga in Alban. Antá géirí gaig an Halban elam agus meann sin tá sé gar go maith. Tá sé tannaí go maith mar leabhar ní le níir sin cabad lí an beidir go rain cabad an 7 leathnachán. So tá sé gar go maith agus tugtar cinál sna leathanig thosaigh míníte roiint na focail so is tá gluais fiog ag bhon na leathanach an sin feicitú sin agus tá dentar cinál achhuimre garid an gabadal sula dosíonn sé. Ach an scéile cinál atá an le mé cinál blurba chúil an leabhar bé seo an deismhór chamcuirt càil sna Stàiteantaithe agus cailín óg áling na thaobh bhí Colman brasás leis féin. Ach ní raibh sé ag súil in éachar go mbeadh sé teicheadh ó na Pólíní agus a-nis nach raibh bailachar be aige le héilú as. So seo údar scríomh uairscéal fictionolaíochta ar bhanam cuant ó tríd seach an cé ceann lánada agus ceann na chéad físaí fada le mis in ghaig na Halban agus a hagan go mórlam. Agus tá sé seo sá cosúil ar bhealach cinál go bhfuil an cuasaí ceola gceistán agus tá tethe an ach an rud is fearfaoí ná tá sé brad tainmhach. Tá luas an, tá sé dána, bhín si de gáil agus a ragarne agus ag tá cinál ó thaobh na suchangóileachta mínítar cinál ag túsan rud a céin fá go bhfuil siad leirt inghaig na Halban agus le cartar orthe leiríonn spéirle agus tá sé incréite ar an gcuí sin. Thorlinn éir sin drochrodí ú fása go dóibh I dro an deirg mí sé ábhríonn trein amach cinál bínta ag taobhú leis na charachtar agus iad ar an gamchuirt ceol seo cinál banna ceol punk ná le héad atá agus a taiisiil timpeall ar Stàiteanta America agus ní a cuasaí rá aigrithe agus titan lábhadí amach agus bíonn sin nairce leis na Pólíní agus daoine eile agus an rud is mómhar se faoí ná gur bhrealam an chuideile den scéile le dá meach sé ann. So tá seo díorthe mar derm ar chuoine fásta óga agus béidir tá sé chuir le chéile agus snasta sin chud rud amháin aithníim sé go minic cé nach bhfuil in iiri sin uairscéalta nó scéalta ag ar fáling ag na Halban go minic bíon an chur láthair anna snasta agus aithníonn si sin go mórlam. So beidir dó sin atá éis cúpla focail gaalacha eilemanis ar Duolingo beidir go bhhaile é seo a haingtach ó hain agus iartaíanamh dul tríd. Sin é cean na bailíos mó nuair tá scéal bríúil simúlán tá sé bhád níos fusa eile agus siadm go sin tainmhach go leir agus do bhrí go bhfuil nachcuimrí agus focail áirithe tá níos dacra ná chuid eile mínithe ag bun na leathanach. Tá sé éasca go leir a thuiscint. So sin é Tim Armstrong agus Feur Buidhe an tsamhraidh nó Feur Buidhe an tsamhraidh do aonanna nach bhfuil gaalacha chu agus cadadéir sé an tús cór glúisná an tapig bóthar fada agus ihe chraacáilte asmacht nó ag mar sin. So tá sé cinálí mar sin agus an ceolán agus tá grá agus tá ragarne mar dermar fád. So han sé sin lom agus beidir gníireach sé do gine aigen a bheith géirí tata seach ar chuig an Halban agus I léamh tréistómh roiint elam le Duolingo dá áhas nó dá ghonachta mar sin weimse ónp ó murachú ar Leabhar-mheas slán tamlín agus leirmid glua faoi leabhar aigen eile.